kuj peb leeg thiab. Peb leeg noj, kuv kuj coob tiag, noj tau los ces xav nrau. Tus no koj lub npe ua cas ne? Tuaj qhov twg tuaj? Siab tau paub koj. Nyob zoo tus phooj ywg, koj npe ua cas? Lub twg tau? Tuaj qhov twg tuaj? Koj tuaj nyob hauv no es koj tuaj kawm dab tsi? Zoo kawg, thov muab npawb xov tooj tau. 0309338545. Ua tsaug, mam tiv tauj rau cov hluas nkauj nyob rau seb twg xoom cai no ces ho hu rau kuv tau. Nyob zoo phooj ywg, koj npe ua cas? Kuv npe hu ua Yaj Pov na, xeem Hmoob Lauj. Los, tuaj twg tuaj? Xeem Khuam na. Nyob Xeem Khuam. Xeem Khuam Meej Khuam, Vab Num Nab no. Los, koj tuaj kawm dab tsi hauv no? Kuv tuaj kawm Kab Lis Xaj Tuaj Pais. Thov muab lej tooj kuv tau. Lej tooj ces tsis muaj. Tsis muaj, tsis muaj es yog tias kuj tiv tauj koj, tiv tauj rau thaj twg thiaj tau koj ha. Ntawd ntshe. Kuv tus Facebook sau tias Xab Maij Xab Maij no. Los Xab Maij Xab Maij. Oh yes, oh yes los. Yes. Nyob zoo, tus nam tso txaij no lub npe hu cas? Los, nyob qhov twg tuaj ne? Zoo mas, tuaj kawm dab tsi hauv Vias no? Hmo no tuaj ua tsi no? Ua cas nej noj tau lom zem? Yog tias nws toob kas tuaj no nws tiv tauj tau li cas rau koj, tus npawb li cas? Tus nam tso liab sab tom no ne, tuaj twg tuaj, npe hu cas? Koj tuaj kawm dab tsi hauv Vias no? Los, yog tias zoo nkauj xoom cai luav no rau koj hais lus thiab no luav tiv tauj rau koj tus npawb li cas? Los, ua tsaug na. Nyob zoo tus phooj ywg, koj npe hu ua cas? Nyob qhov twg tuaj ha? Koj tuaj kawm dab tsi hauv Vias no? Los lej tuaj pais os. Zoo mas. Yog tias zoo nkauj xav toob kas, zoo nkauj xav toob kas koj tus lej xov tooj es tau nrog koj tham tiv tauj tau li cas muab kuv tau. Ua tsaug na. Nyob zoo tus phooj ywg, lub npe hu cas thiab nyob qhov twg tuaj? Noj ntau luaj. Kav tsij noj tso mam li tham tsis ua cas. Ua li mas, kav tsij hais seb. Koj, kuv yeej nug koj tias koj tuaj qhov twg tuaj, nyob rau sab twg tuaj na, txeem dab tsi, thiab npe hu li cas? Tsis tau ho tseem tau qhia npe lawm thiaj tau tiv tauj koj thiaj tau paub koj npe ho. Koj lub npe hu cas tus phooj ywg? Los, koj ho tuaj kawm dab tsi hauv Vias no? Los kawm hle tuaj pais yog? Ua zoo kawg mas. Hmo no nej ho tuaj ua dab tsi tej no? Hmo no yog ib hmo zoo sij hawm zoo caij zoo nyoog yom, peb xeem nkawd tag tus ib, peb tuaj ua si tuaj noj Facebook no na. Zoo zoo zoo. Noj xib kaj thiab noj cuj na. Yog tias hluas nkauj toob kas tim toj rau koj no tau tus lej hav toob twg? Hluas nkauj toob kas ces tim toj dab ib tib npawg. Hais mas. Kuv tim tau nkauj Hmoob xwb yom? Tau mas, nkauj Hmoob tau, tias tau Face los tau, tau Gmail tau. Gmail, tim tau Gmail ces misaithoj 96@gmail.com. Ua li mas ua tsaug na, thiab ntawd na. Xav li, tus nav phooj ywg tus nav tsho liab no tuaj tsis tuaj thiab npe hu li cas? Peb kawm ua li has poj niam cov siab na, ces cov twg siab dub dub ces hais txog peb ces peb yuav pais daws tau lub siab na. Nyob rau sab Los Xaus, txog los sab Los Xaus, Houston, thiab nug cov neeg ib cheeb tsam seb tas kuj paub xwb. Zoo kawg, zoo kawg, zoo kawg. Tus hluas nkauj twg no yom, yog tias tau Houston no yog tias ho xom cai nrog sawv nyob rau sab Los Xaus no. Lej hav tooj li cas thiab? Houston yog 030 52544848, 030 na, 525448 yom. Tam sim no muaj zoo na, siab na, kuj los siab nrog sawv thiab os. Twb xav tau no, ua tau tuaj na. Ua li ua tsaug na phooj ywg. Tus phooj ywg nav tsho liab no npe hu cas thiab tuaj qhov twg tuaj? Kuv Nyiaj no, tuaj Npus Liab Kham Xais tuaj. Npus Liab Kham Xais yog? Twb kawm los tseem tuaj kiam xeem thab mus txog xwb. Tuaj kiam xeem xwb. Thiab tuaj xeem no los koj yuav xeem dab tsi xeem dab tsi thiab paub mam los xeem dab tsi? Tsis tau paub thiab yom. Tiag tiag mas ib yam tsis keej ces kuv kuj tsis tau paub tsis kawm dab tsi. Mas ib xwm xav pais li cas mas. Ho yog tias hluas nkauj luav toob kas rau koj tham no es luav rau hu rau tus lej xov tooj li cas? Tus lej xov tooj ces yog 5528 rau 538. Li no ua tsaug na. Ntawm no tab thaj ntawd ces peb tuaj noj buffet yom, nyob rau hab buffet Kaus Lim na. Thiab ob peb tus phooj ywg kuj coob kawg thiab, noj tau lom zem xauv npo yom. Tam no tus twg yog tus tsau tas li sab sab tas tas. Yog tus tsau tshaj plaws tus no, tus no mas noj ntau tshaj plaws. Tab tom noj tau lom zem xauv npo, cov muj no tus twg yog tus luag ntxhi, tus twg yog tus luag tsau yom no noj tsis tau li. Xa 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 nkees tas, mam sib ntsib rau xyoo 2017 li ntawd.